Paman Guru. Teki manusanira. Lamakan natan kekenan sot-sot kedawu. Lah, pamidi kuasanira Paduka Betara. Apa? Ayo. Sira, Hyang Kala Duraka. Semono dikanang bercepata. Apa? Sira wus tetemu kawaning sira Hyang Betara Indra. Yata Sang Hyang Ikanang, anyu-anyu, wang-wang, tangan-tangan, mudi jin sétan lebet. Berkali, berkali. Oh, sami jenengan Ikanang buta, buta sedaya. Mangké sira aku beraya lu akan Ikanang Prajapati. Nyata mangaranan Brahma Prajapati. Merangké, merangké, merangké. Titaning asrama. Betara Indra. Masokira tiking sampur wirya. Ngesawang kapsaman mantri. Jaji ping srining tumbén ngayah kasusut dumadak-dumadik sangkaning pasuécan Ida Hyang Pramakawi, pang sing ada motor léwat. Ya iteh ngigel motor léwat. Yut! Yut! Bangun ai banci. Masih déwék yang beli. Eh, tutug pajalan beli. Masih déwék, masih déwék, masih déwék. Maluwi awak. Punya cara barong, Dut. Agem beli, bu dadi manusa bén pang dadi barong. Gak, gak, ci, gak. Durin beli cing igel, yé. Ulap matan cai. Hah? Do negak ulap matan cai. Adi gitu. Hah? Ulap. Beli ngayah ngigel sambil nerang nih. Yah, nerang engkén. Ulap matan cai. Bungut ci ulap. Bang. Lengar beli orang ci ngulap. Gak, gak. Hah? Ungkul-ungkul ci. Batis cai sakit. Dah, né lemu aja ngayah lebihan alasan gin lemu. Dah ja cai rinun asam urat cai kambuh malah. Ada. Waji alit, eh. Sing nyén. Waji alit, eh. Nyén madan gitu. Wah, cek makejang takonang. Wah. Ci dah keloktah dini yén beli kan sing. Dut. Wah. Tolih. Ijané tolih cang beli. Negak ci makané orin beli ci nolih. Cek perintah kan dia. Sing perintah diap dadi ci ngoyong. Ah, gitu. Ini aja cang nah. Eh, saput, saput baru. Saput cara lutung mekudu. Bungut ci, saput baru né deh jak, jak, Dut. Nah. Yén sing ngayah ke puri susut sing mabo né. Batis cang lah masih beli. Gén. Suba ngedelod kebon. Kéngkén. Uling semengan masusut. Ada. Bungut ci. Batis cara pilan jaé ngaku leh. Do ja prawadan. Aywa cumaca dari sesaman tejana. Engké artiné? Sing dadi bena pati paricodé ajak nyama. Sing dadi nyacat-nyacat. Yén di kéngké sing dadi cacat. Hah? Di kéngké né. Apané sing dadi cacat? Oh. Mapan tan ana wong swasta nulus. Oh, gitu. Sing ada manusa lekad mulus ka gumi, nak sing ada. Onyang apa jelék kelawan melah. Wah, duweg ya, Ji. Yut! Wow! Uling duni tolih cang beli. Dadi kéto-kéto nyak kadung ci manyama ajak beli. Yén cara beli kéngkén? Maksud cié? Beli ngraosang adung kelawan sing adung, ijané né sing adung, ijané adung. Ba tawang lah nyama makebet ngaturang ayah ci. Jang matakul nakuling tut ci ngayah. Yén sing mai cang kasusut ngayah, sebenarné nak mara dadian cang. Dadian éngkén? Uling di telun cang gelem ngebus dingin. Begitu? Men bes mai cang ayah pang maan, ya masih cang mesti ngaturang ayah mai yo. Oh, gitu. Oh. Ané ngorin ci ngayah mai nyén? Nyén to nah. Sapin cang adané. Ya. Dut. Oh. Lautang. Majalan. Salaka sang sadu. Tan arta, tan kama, pidana, tan yasa. Bungut ci. Aduh. Do ja bungut-bungut, palusin gigis ngorang bungut ja ya. Palusin gigis. Apa halus? Né ija ngayah kadén beli. Panembahan liu. Di Pura Pemerajan Agung Panembahan cangé, Panembahan beliné liu dini. Oké, melajah benung raos halus. Halus sing. Do ngraosang bungut. Men halus bungut apa? Penyaplokan gitu apa téh? Bungut cié. Penyaplokan. Ci mula sing taén nyak kalah. Hah? Anggon beli nyama. SDM harus. Padampiak ida dané. Motor cangé sing ada ngampil. Bungut ci, motor ada ngampil, ampo pecalang lah urusan. Antosang malu. Angudiang. Wéh! Kali ja ci. Aling-aling sandal cangé. Maksud ci? Cang bo taén. Kéngkén? Ngigel ngaba sandal karpil masilur. Adi apa? Hah? Adi apa? Sandal seliwah aban cang mulih. Dut. Hah? Ci sing marasa ija ngayah. Marasa, cang. Dini di Pemerajan Agung Puri Susut. Beneh. Dini di puri nak sugih-sugih. Bojo sugih. Pang ayah masanti. Beneh. Akan beli matektok. Nyapa seka santin cié. Oh. Inget beli ngaba sandal karpil. Bin sep suud ci masanti ilang sandal karpil beli dong ci ngemaling, Tut. Cang sing ngemaling. Éngkén? Suksemané tawang beli. Apa? Ngutang né jelék, nuduk né melah, tugasné cang luar, cang luas kema cang ngayah masanti, cang masandal seliwah. Oh, maling adané, Tut. Mulihké sandal karpil aban cang. Oh, bo ngemaling nyilurin sandal beli. Cang sing nyong ngemaling. Man? Bé anak ngutang né jelék. Oh, cang sing. Seliwah utang cang né. Oh, ngutang ané jelék. Nuduk ané melah. Lah, duduk cang. Sandal ci jelék, utang ci di tongos pesantian beli. Nah. Sandal karpil beli ané luung, cing nyaluk mulih. Apa adané to? Sing ngemaling kita bungut ci masilur kita ya bisa. Pelih, pelih nyaluk. Sing ja kéto. Héi. Wah. Tumbén ngayah mai ka Puri Agung Susut. Déwa Ratu. Matur alu maci. Uling pidan kadén. Ha. Rerincikan para panglingsiré kal nangun yadnya jelih. Apa jani beli? Pang Tunas icang beli di ajeng. Oh, né alit-alité semangat, berarti nyak ngajagang. Sira jani ten agama lan budaya. Tolih ci tu, gung biang, gung biang di balé gong, gung biang makejang tu. Cén gung biang, medot to, medot. Wah. Bungut ci. Mara ngayah di puri onyang orang gung biang. Sing gung biang tu. Medot. Ulian beli takut matur. Sangkal onyang tajang gung biang. Medot. Di puri susut. Kéngkén? Wéh, nyak ba mawibawa cara beli, eh. Nyak. Ngredep. Ngredep. Adungang sem negak beli di balé bedauh. Kéngkén? Makejang seliksik beli. Maksudnya? Kayang ke upakara seliksik beli. Béh, Tut, Tut. Nang tolih gantung-gantungné, Tut. Kéngkén? Ida Betara seneng mesti ngerayunang seprit gitu. Déwa Ratu. Kéto yadnyané dini beli. Sing ja kéto maksud. Sing ada modernan kén di susut yadnyaé. Saja. Beli. Nah, yén pidan beli. Inget-ingetang cang uling sekat cang idup dadi jelema. Man. Artiné uling nu cenik cang inget ajak ngaé upakara yén ni malu. Mémén cangé biasa nyuun sokasi bolong ka pura ulian porot bikul. Men yén jani? Kéwala kenehné rahayu, apa daging yadnya tawang beli? Apa isin yadnya? Lebeng, matah, nasak. Ada biu mupu di tegalé. To anggona banten. Apa anggon yadnya di pura? Sedana upakara. Oh, pala bungkah, pala gantung, asing ané dadi anggon yadnya, cek anggon mayadnya. Ngadep séla belianga jaja anggon mayadnya. Mula kéto. Ada jaja kacang komak, oh, biu, ento isin yadnya, eh. Yén jani lén. Kéngkén? Mapan ada dagang bokor Selaka, nyak bin misi maprada bin. Bah sing kanggo ke luar negeri ngalih lakar banten. Apa to? Apir, apa adané, apel New Zealand. Pir. Anggur merah. Anggur hijau. Pir. Oh. Sok beker. Benar. Begitu onyang tu ke luar negeri. Mapan apa adané bokoré ji Selaka. Benar. Kamen PKK, kamen PKK ji sama seket besik. Sing cocok. Sandal ji 300. Benar. Kebaya bin kain Perancis bin 700, di kuda ke pura to. Wih, panganggo gén berjuta-jutaan. Apan lek atiné ngaba isin tegal ke pura. Wah, adi lek. Men sokasi bolong nyak adung ajak kamené beli. Oh, ulian panganggoé. Ao. Sing nyak nyuun banten. Sing nyak. Bin ada hasil mupuan di tegal. Sing. Bin sing nyak bin cara kurenan cai man ngadep sampi beliang kalung. Begitu? Si lek atiné lantas nyuun sokasi bolong sing nyak bedulang tagih beliné tegeh. Ulian kalungé gedé. Ao. Wah. Bin Alfamart ngalih lakar banten. Apa beli? Indomaret. Engsek betén gén Pocari. Di dura? Larutan penyegar cap Kaki Tiga. Bin di dura? Kadéna panas dalam Betara lah ning kurenan cang. Bin di dura? Yakult. Adi nyenik-nyenik kan? Men nak okan Ida Betara, waduh mesti okana alit. Angkan mara linggiang ban, mara lunggang bantené di pura pangraos okan. Saya minum dua kéto raos, eh. Ada putran Betara ngrayunang Yakult. Men Ida Betara madué rabi, madué anak lanang istri, Ida maperagan lanang istri, pasti madué putra. Putrané nak nu alit-alit liu anu masekolah SD, TK. Hah? Bungut ji kelas nol. Men nak nu alit ya sing masekolah. Masa Betara sing masekolah? Ada Betara belog beli. Dadah. Sing ja kéto bungut ci bas ngelantur. Pantesné kéngkén srada baktin iraga. Benar. Sing ja ulian upakara to upakara adan. Kurenan ci meli apa kal banten di Indomaret. Di pekané, apa orang situ? Apel merah. Oh. Anggur hijau. Pir. Pir. Sok beker. Kurenan beli ba makalih gasné. Ada, odalan di Merajan. Oh. Kurenan beli ka peken. Begitu? Orin meli woh-wohan kang nganggon ngaé pancaraka. Oh. Oh, semaga, cara raos ci pir, anggur. Oh. Begitu, tos? Kecag anggurné di pekané. Oh. Kecumah pawingan. Apa beli? Loh, anggur ijo, anggur ijo. Anggur ijo maksudné ané gadang-gadang to warna. Men. Anggur ijo kéto kecag di pekané, kecumah kali anggur ijo, anggur ijo. Bungut dia. To madan nak ledor adané to beli. Oh, ledor. Oh, sangkala do sud-sud sayaga. Apa buin nyanggra wali dini yén sing sangkan. Wih. Kéngkén. Rahayu nulus kayun para panembahan beli panembahan cang. Duh, kapan yadnya ageng kéné. Tilinganing ngambek. Beneh. Oh, serada kelawaning bakti. Cang ajak beli nyidang apa beli? Nyidang apa? Sing nyidang ban mayadnya, ban arta brana kanggoang keneh cangé kelawan beli anggon mayadnya. Saja. Yén ada raos busan to, do to asuk anggo ke, apa adané ke tengahing adnyana. Anut cara raos ci mapan yadnya ada lelima ané madan panca yadnya. Oh, beneh. Kéwala yadnya lelima ada dasarné utama. Dasarné to. Panca maha yadnya. Ané madan panca maha yadnya. Dasar lelima dasaré raga mayadnya. Beneh. Oh. Apa to? Kalaning mayadnya. Abesik. Abesik. Jnana yadnya. Beneh. Keneh malu. Yén sing pangelah nyet. Yén sing ulian keneh, ada yadnya apa kéné? Wis saja beliau. Keneh yadnya, jnana yadnya. Ané nomor dua? Arta yadnya. Arta yadnya né to? Yén uba arta yadnya, iraga makeneh ngaé yadnya gedé, harus ngelah modal. Sesuaikan dengan anggaran yang ada. Mapan yadnya sing dadi mapaksa. Arta yadnya. Maksudné sing dadi mapaksa cara beli? Iraga ba sing ngelah ngaé yadnya gedé, payu mautang suud mayadnya. Mo yadnya mapaksa ada. Oh, kéto. Yén ba keneh sing ngelah. Apa adané pipis sing ngelah kala ngomong yadnya? Oh. Yoga yadnya. Yoga yadnya né to? Anggoang iraga ka pura mendep, da ngomongang kéné, da nujuin kéto jeg mendep yoga yadnya jalan. To ané nomor telu, ané nomor pat. Ané nomor pat. Ané nomor pat. Oh. Tawang ci? Sing tawang, Cak. Angga yadnya. Angga yadnya né? Padéwékang padidi anggon mayadnya. Pang sing kanti orina kén dané jero kelian. Lemak dinge. Kasal bakal marasa anggon ti jemak. Mapan to dasar anggon, anggon dasar yadnya? Angga yadnya. Iraga mayadnya ban fisik. Oh. Ané nomor lima? Iraga uling cenik, wah, ajina, apa adané mengorbankan diri, kén mémé, kén bapa. Oh, kéto. Sangkal di Bali liunang, luh muani pasti matebek kupingné salah satu dari yadnya, dari panca yadnya, kén nyén mayadnya. Kén nyén to? Kén rerama. Bapa Akasa kelawan Ibu Pertiwi, i bapa ajak i mémé sangkal tebek kuping. Apan iraga lekad ulian song dadua. Kadén tebek kuping ulian curek ada. Aduh, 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 curek bungut ci. Ané nomor lima apa? Hah? Ané nomor lima. Iya, nomor lima, yoga yadnya. Yoga yadnya, nah. Nah, kéngkén to? Anggoang iraga sing ngidang ngemah gaé sing ngidang. Oh. Mayah turunang sing ngidang. Oh. Jagi iraga kanggoang makemit di pura. Sambilang iraga ngrastiti. To dasaré pang tawang ci. Berarti di antara lelima ada demenin cang besik beli. Apa? Ané nomor lima. Apa to? Yoga yadnya né. Adi kéto? Mapan yén cang ka pura modal pis sing, modal tenaga sing. Hah? Jeg inget mendep gén cang ka pura. Hah? Ke di pura ingetang cang pules. Tidak. Suud pules cang nunas. Sing ja kéto. To paling demen ina yadnya, menurut cang. To yadnya paling kéweh. Adi kéweh raosang beli yén cara sing cang cara bunga ci ka pura inget nyek ngoyong. Nasi maan, kopi maan, sing kéto maksud. Men nak madan yoga yadnya nyén takonin ya, kramané dini. Ya nak yoga mayoga kéngkén. Kéngkén nak mayoga. Dadi kena kopi, dadi kena nasi cara bungut ci. Men yén cara beli sing dadi. Dadah. Mabrata yén ngidang benda di pura. Ah, sugra jero mangku. Kéngkén. Dini waduh pesengan jero mangku. Jero mangku nyén. Bo dadi mangku jani. Nyén. Jero mangku brata. Oh. Wah. Sing ja kéto maksud beli. Artiné mabrata. Mabrata né to? Ada nak ngaturang wedang, to sing dadi tunas. Ada nak ngaturang nasi, sing dadi tunas. Iraga mayoga, nak mayoga kéngkén? Artiné? Kadi rasa yéh putih sing kena. Wah, luung masih to, Beli. Adi? Ked ka panak kurenan cangé maan. Kéngkén? Jani cang ayah ka pura. Hah? Apa adané yoga brata, cang mabrata cang di pura. Mapan cang mayoga. Bener. Di pura sing cang dadi nunas. Sing. Pang bungkusanga kén sinomané. Adah. Yén bungkus apa mulih kan dadi nunas. Sing dadi. Pokoknya menghindari nih kéto-kéto. Adi jeg magenep sing dadi raosang, ané kéngkén dadi. Sangkal nak mayoga yadnya kéngkén maksud ci? Yén cai sing cocok dén, Dut. Awak nu muda. Dipandang mayadnya cara tunian kuda rejang dini di Puri Agung Susut? Ada nang 16 ada. Rejang Sari, Rejang Renteng. Né bo sangkal ngeseng kelod rurungé ané mokoh-mokoh sedori. Yén ci bang mayoga yadnya, durin Rejang Renteng bo ci ngoyong. Rejang Renteng né cita gedé bin pidan ya kalulung né kéto bungut ci. Ya, pasti pengalaman beli-beli ngerasang kéto sok malu. Pidan. Ané kéto tularang beli kén nyama cenikan. Aduh, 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 aduh. Melang menu mentutut. Kén nyama, né alet-alet liu mireng né. Pidan. Sekondén nang beli ngayah. Dadi jan banggul Ida Betara, wah. Takonang di Puri Susut. Nyén takon? Oh, né, tukang soné gedé. Aduh, kangin kau dini takon. Mendep nang, nang. Aduh, jani bo tegul lo. Mategul tanpa tali. To bo jani. Egen. Patut beli yén bisa mena nutur, pang sing cara babakan pulé, pakidiang ada, anggo diukurné sing ada. Tepuk tangan, semeton titiang di Susut. Tumbén jani. Tumbén jani. Oh, hiburané jak suksema semetoné ring Susut, di Puri Agung Susut. Para, apa adané? Apa? Penglingsir-penglingsir Susut. Ané jani ngigel, ibi alit-alit mudah-mudah. Ané jani besoroh kelian, pemangku ngaturang ayah. Nak onyang peman ngayah. Ijo ngalih pragina kok kini. Hah? Unduan. Kéwala yén cang kelawan beli yén Benehné ci sing suud sing igal-igal. Adi suud? Eh? Awak bedadi Yang Mulia Dané Jero Mendésa kan 30 juta man ketiban. Betul raos to beli. Yén cang dini nunas ica, alit-alité di Susut. Pang liu menumbuhkan generasi seni, utamané seni pengarjaan, seni tabuh. Jak ngurukang bepandung ngurukang nang 50. Nah, gitu. Penasar urukang nang 12. Wijil 12 dong urukang. Adi gitu. Sempit lahan cangé. Ci kanggo ada ngalih gaé, ngalih gaé, bener kapa-kapa ada dalang, ayah. Artiné yén dini cang bedemen ngeton beli. Pidan uling sing ada, jani suba ada. Agat ci nelpon ibi. Man yén Agat jumah sing ada odalan, ya ada odalan beli sing idang ayah. Beli sing bani bukin betaran beli. Sing bani. Pasti jejak bikin betaran beli. Ih, enak berat dadi wangku. Lén cara Nyén dokter. Ngorang aluh. Lén cara dokter. Yén aluh meh konyang ngusul pang dadi dokternya melayani orang sakit. Yén dadi mangku takoné Gung Aji Mangku. Gung Aji Mangku né kuat bantat to. Tawang ci. Tawang. Nyén? Coba. Ané kuat bantat to. Nyén to? Gung Aji Beton. Cek. Cang kéné-kéné beli, merangkap gaén cangé cang nak dadi mangku mesti. Mangku ci, mangku saih kuda? Mangku saih telu. Semangang. Mangku cet ngamah. Tengai. Mangkuan pengidang meli baas. Peteng né dorang tu. Pasti jorok. Pasti jorok peteng. Tuh, takon anggo beli. Yén ibu-ibu, bapak-bapak pasti ngerti bo né peteng né to do bo raos nang sing dadi joyok. Mara busan ci ngorang. Ida Betara pragat lanang, pragat istri, pasti Ida ngelah balita. Masa jorok? Ya kanti Ida Betara ngelah putra kan jorok Ida Betara. Ah, sing jodoh do bing raosang kéto. Ngelantang-ngelantang dadi raos. Aduh. Sangkal bena di Bali, pangajak Bali. Oh. Oh. Tolih Gung Niang lingsir. Kanti Cén Gung Niang. Dah? Karang jero tut masih Gung Niang, jeg ngawak-ngawak beli. Ajak-ajak cang alih maman sampi nau dia bulan. Oh, Oh, dondén ya jadi kali sumi tuh. Tuh, mau ngebom jan, tapi mau maju jani. Maju iki. Mula dealer Yamaha yo. Kéngkén? Metik sing begigi. Aduh. Dah, Ci. Toleh. Biasane cang nak, biasane pepesan cang sing ngelah padang. Adé. Jeretut-jeretut tunas padange mriko jererah dwaji, kéto. Kéto. Oh, cang daun benek kauh, cang arit. Ah. Begitu kéné tuh bungut, Ci. Kéngkén? Jeretut-jeretut, biu betasak, bahang dwaji, kéto. Jeretut bahang, Ci, sing biu. Ada. Karen bu, nak bu berkaki tiga masih beli sing pak sing buungan masih. Tawang beli berkaki tiga. Apa? Nak bu medungkat gitu. Oh, aduh, ajak lo bu. Duh, Tut. Ah, ijo beli ngayah kelawan. Aduh, suud modo. Hah? Sakit basang beli tumben ngayah. Apa sakit basangnya beli bu sop-sop ino kenang barukan. Bah, kén. Ijo tuh delot, anu delot. Do. Do, bener kéto, ya mara, Ci. Ayu, cuk kacat-kacat zaman tuh. Cang sing nyacat beli. Cang nak makantenan uling malu cang ajakin nanang to. Oh, gitu. Awanan cang sing sap-sap kenang barukan. Ijo cang ayah kelawan beli. Aduh, né beli ajak, Ci. Wih, Déwa Ratu. Dini di swarga. Saja. Pamekasné di Iswara Loka. Eh, Déwa Ratu. Buat kaluihan Iswara Loka tolih. Sing sandang ben raosang beli. Apa ja sekanané entik-entikané ané tandur dini bungané jeg pasti mawarna putih. Ah. Kéto masih ané para widyadara, widyadari. Makejang sarwa putih pangangge ye. Ada méru kuda tumpangné kangin. Kangin. Kangin kuda tumpangné. Kuda. Lelima. Lelima. Buka lima putih warnané. Warnan mérué. Oh, busanan méru, puih Déwa Ratu ngredep. Bin mani ci teked, bin jap teked bemunyin ci. Oh. Nih swargan beli soroh ané mau bekamen putih-putih kéto bo ci. Sing beli bes tanggal. Mara beli dadi mangku, kangin beli ngayah, panganggon beli putih-putih. Betul, ci, orang sarwa putih kangin itu. Duh, ning awanang cang kelawan beli. Sing merasa sing mat-mat ngayah. Pakardin Ida Betara. Oh. Ané apa-apa dari ketiba kepicang kin panjak. Saja. Sarwa prani kita angkara. Apa? Sarwa temuwuh, sarwa weletik. Magenep. Duh, pakardin pakaryan Ida Betara. Ané ada tunas kéné panjak ditu di mercapada. Saja. Sangkal di mercapada sing suud-suud nglarang yadnya. Nah. Yo janya. Yo. Yo nganuting nyet, yo nganuting pasaja. Pang pasaja. Sangkal ada kabaos wali. Apa to wali ya, beli? Ngawaliang pican Ida Betara. Apa taén tunas? Beli bo taén ngwali. Nyén? Beli. Ngwali. Bo taén ngwali di ukudan beli, eh. Suba. Ijané suba. Hah. Medugas di 3 bulan beli nganggah kucit kén sang sing bayah-bayah. Kén ngwaliang beli. Eh, nganggah adané to. Sing yo nganggah, yén nganggah bayah pantes kén cang. Men, maksud cié? Bayah, beli bo sing taén ngwali. Artiné sing taén ngwaliang duén cangé. Duén cangé. Ubuan cangé, duén cangé bungut cié. Artiné ulian beli nyilih kucit. Oh. Uliang kucit. Sing waliang. Uliang kéto. Bungut cié yén nganggah bayah. Oh. Yén nyilih uliang. Oh. Kéto. Kewajiban dan itu. Sangkal kéto boyatnya tan maren-maren di mercapada. Beli ajak ci tinggal menikmati dini di Ida Betara suéca kapin panjak. Panjaké begitu masih derda bakti ring Ida Betara, pamekasané malinggih ring sajebag kahyangan. Benar. Apa buin lantas cara dini di susut. Wéh, Déwa Ratu. Baktin panjaké beli ring Ida Betara sesuunan. Benar. Mara ibi cang iring. Kéngkén? Ida Betara lunga. Oh. Pengalaman cangé buruk. Ida Betara Mas. Cang ngalih tongos di sisi. Kéngkén? Melinggih-melinggih riki jero. Oh. Di sisi cang. Dayan cangé kan pengsek malu cang manunas wédang. Begitu. Men peduluan liu di tengah. Oh. Niki ayu-ayuang dumun ke tengah, seret, seret ketang naré ya. Wih, Déwa Ratu pelayanané beli. Kéngkén? Jak nyak bena besik keuangan, jak cang ané di sisi sing manduman. Sing mandum apa? Wah, nyang sorok cang ke tengah, yén lipetang tidong beneh. Aduh. Dong boya cang kanti Dong bo imang muspa cang mara ada cang abang wédang. Nah, kanggo masih. Artiné ondén dikenal kén semetoné dini di Puri Agung. Sing jo sing dikenal. Sebenarnya kan bendésa harus di tengah. Ci kan bendésa. Aduh, bén to orang. Jak to ubat abit beli. Nggih, Dua Aji bendésa. Nawa. Bungut. Nawa. Awanan cang kelawaning beli dini ngraosang kaluihan swargaé. Luir désa biawiar tumurunaning buana. Artiné apa to, Beli? Béh, Ratu, ya pesantian koné, Ci. Kondén teked kema. Kaluihan swargaé. Oh. Patuh cara kaluihané di mercapada. Di swarga apa sing ada? Apa sing ada? Ada bungut, Ci. Magenep ada di swarga. Magenep ada di mercapada. Magenep masih ada. Mula kéto swarga lan mercapada bina bedik. Gitu. Ngalih swarga aluh, ngalih neraka aluh. Mara cang ngerti, Beli. Jadi mara. Suksema jero mangku. Jani pang sing kelawan beli lantas ajak icang. Benar. Ngawinang lantas serered. Hah? Kadi betaran beli kelawan betaran icang. Hah? Tut. Lan. Ya artiné beli nak mapangen ngayah di swarga. Adi mapangenan. Adan di neraka. Yén di neraka? Soroh, yén di swarga, soroh atman mangku, atman pranda. Men yén di neraka? Julia Perez malalung goyang inul. Wah, cang to ja ajaka kéto cang beli. Adi? Nyeh cang. Jijik nyi? Nyeh. Nyeh. Nyeh, nyehan. Ané ngranang ci nyeh, nyeh. Mara tepuk kéto nyeh nyén cang. Nyeh inggih. Nyeh makita kéto ci. Aduh. Nyeh ati yé. Adi. Da raosné kéto-kéto, alit-alit pada liu. Oh, kéto. Jani alit-alit. Lan. Betaran beli. Pang sing rered lantas buat iswara loka, eh. Benar. Mapan beli ajak ci kapandikéang tangkil ring linggih Ida Batara. Aja. Lan, aliang tongos. Lan. Lan. Urdadi. Oh, riteduli. Yang suara tanana dua yaya teka. Lén kadi rasa. Tel wistaran Ida Batara. Saja beli. Ja bakal aliang saé sing ada samén pada. Atur, Cidun. Suara ratna rupam dewam. Suara panca geni muka rupani. Asal Ida medal. Ha. Jak mapuja. Maweda. Saja. Jeruk. Dia. Inggih titiang, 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 Aratu, Aratu. Batara. Sira Batara Biparaya tumedun kaya mangké. Nggih, durus, durus. Titiang parekan kalih sampun sayaga nyanggra pamedal pan. Ayu nunaning pariada. Titiang boya tuna siaga ngantos kadi pamijilan anggan Batara. Sing makita medal anaké muka manira caraka. Dados kénten tu. Sasapunika, Ratu. Jero mangkuné molah-molah. Kantun ngraosang kénten. Becikang, becikang palinggihe tunjang. Kadung usan dadi Betara to. Nyesel Ratu dados Betara. Yan seledetin likat. Dados kénten tu. Yan sing seledetin bes tepuk. Yan ampunang nyeledet tu. Heeh. Ampunang nyeledet tu. Tlektekang dados. Titiang parekane Ratu purun matur. Heeh. Ratu anggén titiang Betara sampunang nyeledet tu. Béh anggén titiang Betara. Cai ngadegang bapa dadi Betara. Tan ja kénten. Man? Ratu Betara. Yén sampun paragian Betara tan dados nyeledet. Adi kéto. Yén seledat-seledet Betara tan pasaja artiné. Aduh, Betara ledat. Cerah. Iya. Iya, tunggu di bakar ayu dari pariati. Iya, iya. Sira bapan tepi parayu kumiji lekaya mangki. Durus titiang sampun ngantos. paramarta. Wusan limpat saking sunyata. Hah! Ya! Asal suba 50 tahun ke atas. Betara mesti asam urat to. Nah, patuh cara raos belié. Engkén? Kéngkén di swarga di mercapada kéto. Mabang Sri Barataku saya genawa. Tejan, tejan ikang pergi. Wah! Nggih, titiang. Wah! Patuh kedék parekané ajak Betara. Sakadi atur belin titiang, napi wénten ring mercapada ring swarga pateh. Iya, iya, mabener kadi lénta. Nggih. Muradi jroning satua pira mider-mider ikang wanenira. Ira. Waduh. Lugra, lugra, titiang, Ratu, Ratu, paduka. Kéné jani manusa to. Napi to? Makejang apa-apa. Puniki. Ah? Riantukan kadi linggih Betara. Heeh. Jarang-jarang kapanggih. Mangkin sing ada kekuatan ané ngidang ngalang to. Tan wénten. Ugaséné Betara nepukin. Napi to? Jero mangku kar kiré mapuja. Inggih. Purnama. Patut. Lanang istri rauh ka pura. Patut. Ah, ondén semetonan panjaké rauh. Inggih. Jero mangku malinggih. Patut. Ngantiang banten. Ané lanang nyemak apé. Wénten. Ané istri nyemak masi apé to. Pang polih kénten to. Ah. Pang polih. Informasi. Don! Men apa? Mapotrék to, mapotrék. Mapotrék adané to. Apa to? Mapotrék ngenah di apé to. Sing anu adané to. Apa? Yén ané kéné, hah? Slepi adané. Apa? Slepi. Apa adané to? Oto, Bu. Oh. Selfie. Selfie to, selfie to. Selfie to. Oh, ada kata selfie. Nggih. Mih. Di samping selfie wénten malih to. Apa? Langsung siaran to. Siaran live, live. Langsung. Apa? Siaran langsung. Apa lipo to, lipo to? Oh, lipo. Siaran langsung adané to. Kan live, lipo. Live adané to, live. Ada Ratu uning to. Wah, karang Betara. Betara kan maha tahu. Oh, Ratu pasti kénten to makiré mapuja. Engkén? Sambil Ratu mapuja ngoyang gento, Ratu live pun. Wong anu karako nyeledeting apé. Wah, nyeledeting. Ngudiang Betara mapuja. Nénten to. Bapa pujanga kéto. Sajan. Buin negehang tongosé to dadi Betara. Aduh, singgih, singgih Betara. Heeh. Wénten mesti mangku lengeh-lengehan. Mangku lengeh-lengehan bungut. Né mara saja-saja suarga bapané. Edan. Parekang bapa déwa nyang. Déwa napi? Déwa mangku. Niki? Déwa Benesa. Aduh. Sami para déwa, duh. Aduh. Ah. Sedereng ke Ratu medal. Heeh. Ada titiang akan ngomong-ngomong. Adi kéto. Takoning tan masaut. Napi kadén kena, aduh. Apa kena aji, Dut? Hah? Apa kena aji? Jak. Wah, takoning sing sing masaut jak nuntul. Jak ngekoh ja cang ngomong, Bli. Ané ngranang ci ngekoh ngomong. Apa kadén ngranang cang, jak. Benong ayah sing dadi kéto, jak ajak ngraos, ngraos. Ci jak nguntul, apa kena ci? Hah? Apa kena? Adi tawang Bli cang mendep. Beci ci masaut-saut. To, bo cang gén, cang gén sing ngerti kén iban cai. Apa kendoang ci? Hah? Apa kendoang? Cang ngerasa sakit. Cai kan ngorta jak dua. Pang karuan, eh. Ampura. Yén cai ngorta jak dua, pertara mulih. Ampura, ampura, ampura. Jagi lung jero. Ah. Jagi lung jero. Men ci ngorta betara sing runguang ci. Titiang nakéné nganti titiang, eh. Adi bengong ci, Tut. Jadi kita cang kal kéweh deh di tengah kalangané. Penasar dadi mangku. Ampun. Dadi peranda masih dadi mangku. Mangku lida mulih. Kéngkénang cang ngorta kénten tu. Titiang menikain, to berat-berat ci berpikir, Tut. Sekala niskala, pang paturu misi, yang mau beli mangku kan di tengah kalah. Nggih, yén dados, ya. Oh, aja dong. Oh, tangi kita. Nggih. Mapan papan te. Wiparaya. Durus. Durus, durus, Ratu. Surya king Surya Badra Daya. Awan, ang, ang, ang. Wah. Jero Agung. Titiang, ya. Titiang. Lemakané tan medawa. Inggih. Pang sing makelo. Aduh. Betara mara kal pesu bo kisin-kisin kén jero mangku. Napi lu? Betara pang jam 12. Oké, tan. Medal nyén. Iring, no. Aduh, insyaallah keketai. Insyaallah. Insyaallah. Artiné ten ijéna suwé-suwé. Ah. Mangkin budal iring. Ah, adi kita. Iring puputang. Sing nak pangadeng ayah. Ah, inggih. Titiang sampun. Sangkal adané wadan semerti kang yadnya. Nah, semerti ning yadnya. Sangkal ada ané madan apa adané panca gita. Panca gita. Yadnya néto makejang pinaka simbol. Yadnya sami simbol. Pralambang sangkal ada kata arcanem. Arcanem nika? Arcana makejang né alat-alaté simbol arcana. Ada pelinggih, ada candi, ada arca lingga, inggih, termasuk barong itu arcanem. Nah. Suud kéto ada ané madan mantranem. Mantranem. Yén Ida Sang Maraga Dwi Jati. Betul. Jero mangku mantra tengah nguncarang japa mantra wéda. Nggih. Yén manusané ané nglarang yadnya, betul, ngraos ané madan utama. Sing dadi di pura saring cai, saring, apa adané ngauking nyama sing dadi. Nujuang aji kébot ten dados. Sing dadi. Oh, kan menang munyin beli. Pang sesana pang majalan. Nah. Pang sesanané raga dadi manusa. Yén dadi nah minimal jero, jero sinoman. Jero kasinoman. Pang sing banten dogén gedé. Patut. Raosé sing anut pocol. Sugal. Sugal. Oh. Wiarti kajapa Batara yan kasalibur dening Raja Tama. Mungkin ja bisa, mungkin duwegé mamantara. Nah, ririh ja mantra. Yan suba apa, kerangsuké beraja sama. Iya, ta luir linebok malikanang kawah cambara goh muka. Iya, tan bina, tan bina cara pupuh karo kentungang ke kawah, eh. Saja. Ada senane madan Mudaranem. Sane kabaos Mudaranem. Yen Ida Sang Maraga Dwi Jati ngelarang mudara matangan. Oh. Yan manusane kengken. Manusane sampun apa? Sahananing laksana, sahananing tingkah anut ring sastra. Sasana. Anut ring sasana, mawinan upakara etika kalawaning susila. Oh, to, apa, melang, to, dasar yadnya? Padingehang to melahang. Mangkan to. Beli apa raosang? Bungut-bungut sing dadi mena bungut alusin ben. Nyen orang bungut mara. Niki belen titiang to. Ah, masak. Ya, aduh. Masak. Mangku orang. Iwang, iwang titiang mau bungut, orang bungut. Ah. Ratu kenten semeton ratu di bungut pawan aja beli ki. Len to. Hidup dari Brahma. Yén bena ngorang mata, sing dadi. Halus, ah. Oh. Engkén carané? Penyingakan. Yén nuju bena ka peken meli kacamata. Engkén? Da kacamata tagiha. Kenapa? Mas, Mas, beli kaca pengaksiannya. Sing ja makejang alusang to mawinan ada sor singgih basa. Tuh. Untung nu ada puri di jagat. Inggih. Yén sing kéto capuh basa. Mawinan anaké buka bapa ngidih tekén wong-wong puri melang nyaga Bali. Awang ki pingkatang puri. Oh. Ada puri. Oh. Ada purana, ada puruhita. Nyén sebenarné harus ngemang apa piteka-piteka tekén sang angga puri. Sang ragané puru. Pang sing bena angga puri ngemang contoh mabuk di jalan-jalané lek. Waduh. Tekén panglingsiré Raja Déwata. Aduh, aduh. Sapunapi kadén nitenin saking rihin ten. Iya. Pur kinarané kanang bénténg. Pur bénténg. Purié mula ménténging gumié pang nyak meki bapa adané ajak. Patut. Nah, iya duné makada antian béda ikanang cipta. Matiosan ini kawéntenan Iswara. Homo humedek wa kita lawan sira Hyang Brahma kalawan ing Hyang Wisnu. Tadi pangartikan anggan Palungguh Betara, titiang ada tangkil ring Ida Betara Brahma. Ya, ya. Sareng Ida Betara Wisnu. Yang lén asa beli. Yén cang kala ben ngraosang sing. Inggih. Uling di telun ada cang sing dadi pules. Tadi gitu. Né ba sitan suarga é. Apa kadén ngranang. Saja. Ida Betara kok masih kari mapikayun-kayun apa buin cang kelawan beli keparekan. Pang sing pelih nyén bapa bakal nebak. Patut. To mawinang perlu anaké buka bapa mapaitungan gitu. Semeton. Musyawarah nu. Wénten taler ring napi warna swarga musyawarah. Harus. Sekala ning semua keputusan musyawarah dasar itu. Betara ada musyawarah. Nak mula ya kéto, beli. Dadi sing nganggo paruman. Oh, kénten. Punika wénten ring Désa Kalapatra. Wénten kabaos Balé Agung. Pasamuan. Pasamuan. Nika genah rapat. Mawinan ngapata cara ada kata ngusaba. Kénten. Oh, ditu Ida Betara tedun malinggih di pasamuan. Nah. Sangkal jero mangku mapiuning. Inggih. Apa adané sanga déwata? Betul. Iswara mulih maring madya. Betul. Ludra mulih, Brahma mulih. Apupul marikanang pasamuan agung katuran ngayab sarining canang. Oh, yén cara di mercapada to rapet. Sidang, sidang paripurna. Yén gumanti asapunika. Iya, durung mangkana pada tiaga apa gitu. Inggih. Mamuita sira bapa kaya mangké. Inggih, inggih, melinggih, melinggih, rin Ratu, Ratu Paduka Betara, banggiang, banggiang. Titiang pacang mendak semeton, semeton Ratu. Marasa galang apatang. Luir Sang Hyang Aditya, mijil ngilangaken peteng ning rat. Kéngkén ja cara pamedalan Sang Hyang Surya pragan Ida. Di wastu kepetengan cangé galang apadang cara jani. Yén sing sangkaning Ida mapaica baos. Mapan kéné siptan swargaé, nah, patut kabaosang ring semeton-semeton Ida. Semeton-semeton Ida. Wastu ilang, musna, peteng dedet, keneh kelawan, keneh cang kelawan beli, jadi lan pendak beli. Hah? Matur, matur. Inggih Ratu, Ratu Paduka Betara. Durus, durus inggih Paduka Betara medal titiang parekan kalih sampun sayaga nyangrus pamedal Palungguh Ratu. Sira Betara Brahma Nirtanan Wadi. Sira Hyang Hyang. Ranatan anepuan. Patut pisan, Ratu. Matur. Apa? Teja payu akasa. Lintang muang surya candra. Jaman pada pirang dina lawas kunang ikang latri. Sesambat, sesambat luir centaking tawak. Sugro, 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 titiang, titiang, arah. Wih, Déwa Ratu. Ija bakal aliang saé. Sing ada nyamen pada. Ida Betara Wisnu mabusana sarwi selem. Nah. Ida Betara Brahma mabusana sarwa bang. Déwa Ratu. Brahma loka, Wisnu loka, ngebek kadirasangkan Ida Betara. Yoi! Hi! Wah! Inggih, titiang, titiang, Ratu. Ora jerakan kemakru kita. Sugra titiang. Oh, deleng, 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 deleng. Wih, sampun jelas ciri Betara. Sampun béng-béngang titiang matan titiang buku kali. Ring dija rerehang titiang. Adiang apa katon ente? Papan sampun ngrangsungaken katin kunang raja busana. Sugra, sugra, titiang ngojah, Ratu. Bawa wibawa prabawa. Oh, ija alih saja. Tan ana nyamen kelung. Candi Guru. Disubane kadi linggih Ida Batara Wisnu. Jangkep antuk busana drué, antuk tutup gelung tan pendah kadi candi kurung. Candi kurung. Oh, sesumpah sekar wari, Pak. Déwa Ratu. Apa buin lantas jangkep antuk sumpah itu? Pucuk bang. Wéh, Déwa Ratu. Oh, pewatuk taming tatu buah. Kampuk geringsing ringgit. Dija bakal laliang saé. Sing ada. Kekampuhan ngringsing. Bener. Padang tapéng dada. Jangkep busanan Ida Beli. Sugro, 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 sugro. Yéh! Apa neriwus mawas ri kraman iri? Inggih. Cerah kasayang pakita makarwawe. Titiang taler subakti ring linggih Paduka Betara. Tuli. Tiang. Tumbén dadi Betara. Dadah. Makéngkénang nak ngalih kanda odalan kapah, ngalih pragina kapah, ijo naké sai dadi Betara. Kanggiang kapah-kapah tu. Biasané di patih tumbén dadi Betara. Yén tolih ci busana waé. Yén kayun dados Betara sué, kayun. Kadén ci Betara yang. Pelinggihané gentosing. Ring gedong batu, pelinggih. Lembu anggén pelinggihan. Sué dadi Betara. Bani-bani kén Betara. Boya ja sangkaning titiang pramada, Ratu. Wantah anggén titiang mabenjonan nyugjugin pikayun singgih Paduka Betara. Pang kéto mara kanggo. Pang kéto mara kanggo. Pang kéto. Ah. Tolih ci busanan Betara waé. Saé wakti, Ratu. Brahma. Inggih. Wisnu. Kéné ba sing man-mantung, mapating busana. Sapuniki to. Ratu belog dadi Betara. Kéngkén maksud ci? Ampun mabusana barak, Brahmané lagi ambil. Kadong kéto nyetel uling. Aduh. Nah, sing kéto, Beli. Hah? Ida ring pakoleman. Hah? Kadauhin lantas antuk Ida Betara Iswara. Bénjang élingang to nggih. Ke dinas kependudukan. Makarya KTP baru siluran. Ijo, ijo ada Betara ke catatan sipil. Nah, nah, Déwa Aji, péh kéto Déwa Aji. Déwa Aji mangko. Dadah. Nawa dia ngigel. Nawa. Tolih. Nggih. Biasan dadi patih ke déwa ngalihang saé. Jani dadi raja ijo alihang saé. Eh, dadi raja, dadi betara. Sayuwakti wantah nénten wénten samén pada, Ratu. Jani gelah dadi betara, yén amet jatuh gatin kandang buana kadi sang apukan Tuhan. Oh. Kéweh ngalihang pertiwimba, Beli. Di Tribuana, jak Tribuana kabéh. Tribuana sing matang. Yén aji caya cang sing bani, Beli. Bener. Dumilah luir kadi Sang Hyang Tejan Sang Hyang Surya. Luir Surya Candra. Kénkén Ida pamargin Sang Hyang Surya, Sang Hyang Candra. Medal ananta solin di selag-selagan gunungé pih Déwa Ratu, Beli. Pinaka nyuriané nyata mariwanta di kandang buana. Tolih. Inggih. Wah, kegelung candi kurang juga. Pih, magelungan lantas ban gungan, Beli. Ah, bungut candi kurung, gungan bungut. Betara apa magelungan ban gungan? Kadén cang penangkeban kurungan gitu dingecang. Banyol cia. Nénten, Jo. Yén sing pas parekan sayang, nggih. Cacang, cai. Nah. Bapecat, nagih mecat. Yén Ratu nagih, Betara nagih mecat, adén di dia. Becang, Ratu ngayah mriki sangkaning sira. Kecang nelpon dia. Meya, meya, ngayah, meya. Ngapet nagih mecat. Iya, tu caca deh. Tolih. Inggih, sayuwakti sampun. Wah, soca sarwa mirah luir kadi kunang-kunang sayuta ya tekatu. Déwa Ratu, kénkén jo kedepan kunangé ajuta liané kéto keredepan sesocan Mas Mirah to, Beli. Sira sayang pengita maka. Ya. Ayo nunan pariat, ayo nunan pariat. Titiang boya tuna siaga ngantos pamijilan anggan Palungguh Betara makakalihan. Hyang Hyang Brahma, loh enak pada lumaris. Iya, pinawing pira. Dina punang ingkang lampah luwir taksaka. Sesambat luwir taksaka. Midar, midar panglayang. Iya. Oh, sudah. Wah, enak ada lumaris. Oh, pada jalan ke Bang Aku ini sudah. Atangan, atangan, ada lumampah polisi. Oh. Biasa, angulih-ulih sutera dening Kang Negara. Kramane. Oh, gendu rasa bau rasa lawan sira pali cerak. Man, medal enak buka manira cara jani. Sing ada lén. Mula ada syarat baosang manira kapining paman buka ajah dadu. Dewa Ratu saya waktu. Sira ke. Iya. Palungguh. Teg aliang ipa tongos beli negak bener. Hyang Hyang ing Brahma, yata ing wani. Sugra titiang ngojah kadi pangartikan Ida Batara Wisnu. Ratu Batara Brahma angan palungguh Ratu. Antian beda. Antian beda cihnaning ing ulun yata mari wonten kanang taribuan. Menawi tangan palungguh Batara Brahma. Tan nyingak tan ngasih. Indik beda kawentenan swarga. Jag sing melenan beli. Patuh sakadi baos Ida Batara Iswara. Saja. Sira sugra, ngabar-ngabar yata gatin kunang angga sariraning ulun kaya mangkin. Yen rasayang titiang raris, jag panes para kawentenan swarga kowe, napi malih ring Wisnu Loka. Sayuwakti Ratu. Iratu paragayan Paduka Batara sampun taler ngeton kadi asapunika napi malih titiang. Titiang iparekan taler wantah sangkaning rihin, kewanten titiang mangden nenten ngrihinin titiang matur ring Iratu, yen ten wit sangkaning ledang pasuecan Iratu mapica baos kadi asapunika. Wau titiang purun nguningayang Ratu. Ya, apa yata nirmitanianin mangkan? Apa kaden ing ranang? Patuh kebebeng kayun panjang. Menawa Hyang Hyang Brahma paweruh. Lah enak mangke juga lah enak pada pawarahaken. Bilih-bilih raris yan kamanah antep titiang. Diangan palungguh Ratu Batara Brahma. Menawi ta sampun sauninga. Napi sane ngranayang, napi sane mahawi. Patut, patut, patut. Baosang, baosang Ratu. Mangden janten antuk titiang taler pinaka parekan ngemanahin kawentenan puniki. Kontian mabener kaya sibda inganika Hyang Wisnu. Dah dewa-dewa, sugra titiang ngojah Ratu. Dewa Hyang Hyanging Wisnu anake buka dewa. Yan ada buka raos dewane abesik sing ada mimpas. Buka ane raosang dewa asapunika, Ratu. Rum-rum ikang buana. Sang Hyang Surya tanpa teja, rasa tanpa bayu, ikang sarira. Yan amonto teh dumilah tejan Ida Sang Hyang Surya. Ane nyinarin jagate. Marasa sing kasunaran panjak-panjake di mercapada. Oh, teh mahawina. To ane ngranang. Sarwa apa prani. Adananga? Sarwa. Marasa ngantek di swarga. Jaga dirasa layu sarwa prani. Nah. Makejang. Aduh. Hyang Hyanging Brahma inganika. Ratu, Hyang Batara Brahma anggan palungguh Batara. Yan tuhu yata mangkana. Lamakaning tan madawa. Lah enak mangke juga. Pepareng tumutun yata mari wonten kanang buana. Mang lamakaning tan pralaya yata katen kanang. Yan kadi asapunika pangandikan Ida Batara. Apa men dija binane, dija binane? Dija binane. Pang sing kasih. Lan jani dun ka mercapada. Saja. Tulung asat pebalangan kang. Ujadi. Singiri. Tiang sareng, Du. Sareng, sareng, bareng. Saben dadi Betara. Ewang ajak ngaji dai. Ngiring. Ngiring, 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 titiang ngiring pamargan singgih paduka Betara. Keretaning. Satria. Titiang Ratu. Wadian gargita sira suara. Aliang iba tongos, Beli. Apan sampun makarya Brahma, Wisnu, wusana ri samipanku. Nah, déwa, déwa, déwa. Né sedeng melakosan. So, pangrauh tiangé, ton titiangé déwa buka dadua. Betara Brahma. Betara Wisnu, Betara kelawan Betara Brahma, sugra titiang ngojah. Lamakaning ganika kabawerga. Apa yén aman mitaniat yata ngrah ikanang tribuana. Né, pang seken i déwa uning, pang seken i déwa nawang, apa né beli bagang i déwa? Wit terah swargané. Bener. Ngantek di mercapada sing ada lén i déwa pang nawang. Sangkan ikanang Hyang Kumara tan satia lawan ibuné. Ya, nimitanian Brahmantia, pua sira Déwi Uma lawan sira Semara. Ané ngranang sing ada lén kadi Ida Hyang Kumara. Sing satia kabéh ning ibu, ibun Idané. Da, dé mahawinang ibun Idané Brahmantia. Ori sedeng anyusu pua sira Semara, Brahmantia sira Hyang Uma. Anadi maha kala pua sira. Ah, ri sedek Ida Hyang Kumara. Ngrayunang. Ngrayunang susun ibun Ida, Ida Betari Uma. Rikalaning punika ibun Ida Brahmantia. Duka. Do ané makawanan. Mamurti. Mamurti kadurgan Ida. Yata dateng pua sira Sang Hyang Siwa luwih ada ri kahanan ira. Rikalaning punika, karawuhin antuk Ida Betara Siwa, kacingak lantas kawéntenanipun Ida né mamurti. Sama yaya teka Siwa. Wah, go kamu Déwi Parwati. Ika raris ngruntuhang pawecana Ida Betara Siwa. Nah, Déwa Parwati naké buka Déwa. Apan tan anut sesanan ikanang para déwata ulah. Mapan Déwa sing nganuting sesanan pinaka déwata. Matilar pua kita saking. Nah. Jani makedi. Makedi Déwa li swarga. Iya, nimarmitanian Déwi Uma tumedun kanang paraja. Wit punika raris Ida Betari Uma satinut ring wecanan Ida Betara Siwa, tedun raris mrika. Oh, ngenas marikanang telenganing wana ring sorning taru wanira. Nah. Déwa Ratu. Disubane lantas rauh di mercapada. Ditu tengah alasé. Di tengah alasé. Di betén punyan kayu bingin. Oh, di punyan kayu bingin. Pang nia sumasah marikanang lebah. Bangsing bingine ngatek di tanah. Inggih. Nyerebet, nyerebet bangsing. Apan iya Ida Hyang Uma sedeng anyusu netes susun Idane. Toyan susun Idane. Mawinan mijil ikanang biu gedang saba yaya teka. Iya, Déwa Ratu. Rikalaning netes ngetel lantas toyan susun ipun Idane, da ane ngawinang tik-tikane adun. Iya ni marmitanian tan wenang biang saba. Angawe akene ikanang bakti lawan Widi. Mawanan jani menek mungguh di sastrane, yen ada biu kedang saba to sing kawenangang angon bakti. Kéwala ginawe akene wang lare wenang. Ya, ya. Oh, mula cocok anggon ngamertaning ngrare. Yen suba bang anak cerik, tis. Tis. Ngotuang ubat to beli. Uri sampun lian mangkana. Nggih. Ayoga yaya teka diaku. Anadi kang mangaran Diah Rohini yaya teka. Ya, Déwa Ratu, rika lantas raris Ida nglanturang yogan Idane mamurti dados Hyang Rohini tan wenten tios. Oh, mijilaken sekanan ikanang. Setan liak. Sangkaning payoganine, mas raris para bebutan, jin setan, dedemit donya. Ada kemangmang, ada anja, nyek pupu. Iya, ni marmitanian gereh ikanang. Oh, ané ngawénang panes. Sia swargané cara jani kéto masih jagaté. Oh, iya mangké caritané bari kanang Siwa. Tut. Apan tan sida pinahan nakena semara lulut ikang Sang Hyang Siwa. Ida raris malinggih di Siwa Loka. Sing idang kangen. Semaran kangen Ida. Kayun Ida ring Ida Betari Uma. Saja. Makayun katemu lawan sira Déwi Kuma. Mapikayun raris Ida Betara Siwa pang sida ketemu. Nanging mapan yayateka akan-akan ngerokini Déwi Uma. Mapan Ida Betari Uma matemahan Diah Rohini. Durga Déwi Yaya kawibawan ira. Ané ketah kabaosang mapesengan Sang Hyang Durga Déwi. Iya ni matanian Sang Hyang Siwa anadi Ludara Murti. Amasta sahanan ikanang mauri. Mapan ipun Idané nyuti rupa dados Diah Rohini sing kawenangang Ida Betara Siwa, marupa Siwa tedun ka sekala, ditu lantas Ida nyuti rupa dados Ditya Kala Ludaraka. Iya tang laraken ikanang Ludara, atemu semara pusira, Hyang Ludara kalawaning Hyang Durga. Disubané lantas Ida Betara Siwa nyuti rupa dadi Ludara. Ditu raris Ida atemu semara kalawan. Atemu semara bari kanang Purwa. Matemu semara di dangin. Di pedangin. Muntah bayar ikang manusa. Ngutah mising panjaké makejang beli di mercapada. Yata atemu semara pusira Betara aning daksina. Di delo dida matemu semara. Oh, wijilaken sahanan ikanang marana. Marana ané metu. Maring pascima yayateka atemu. Bedauh lantas Ida matemu. Atemahaken sarwan ikanang buta sedaya. Oh, yén dauh Ida matemu sarwa buta. Watek bebutané né ané ngawenang mati nadak liu krama. Yén mari kanang utara pusira atemu. Yén balér tu. Oh, gering sasab merana ya. Gering sasab merana to. Kéweh benangkan. Iya ni marmitanian. Sira Iswara makayun. Oh, anadiaken ikanang Barong Suwari. Né lantas metu. Kayun tiang Betara Iswara. Pang sida raris tiang momo tiang ané madan Barong Suwari. Hyang Wisnu anadiaken ikanang Telék. Déwa Betara Wisnu, pang sida déwa ngomo tiang ané madan Telék. Hyang Brahma anadiaken Topéng Bang. Ratu Betara Brahma. Betara Brahma. Nyuti rupa dados. Sama-sama anéwa saraya lamakane sida somya ka Durgané Wisira. Iring, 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 sareng-sareng astitiang Iratu ngrastiti mayoga mangdén prasida mawali malih jagat kalawan swargané nemu rahayu asapunika, Ratu. Yén tuning mangkana kang kadiang punapa? Hyang Brahma, Hyang Wisnu, ya. Mangké pada sigra tumudun marikanang bumi ngaraja. Yén tuning mangkana, maka pawarah sira Hyang Hyang Iswara. Lah enak pada sigra-sigra, lah enak pada lumaresa. Ya, ya, teki sira Hyang Hyang Wisnu. Wiperaya satinut ri saputitah sira Hyang Hyang. Yén kadi asapunika kadi pangartikané Ratu Betara Iswara. Duh kapan titiang Betara Wisnu purun piwal ring tel pawacanan. Iring, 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 Ratu. Iring, iring, Ratu. Lan beli, lan beli, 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 pada mekangkang. Aduh, Sri Mandaya. Ih, waduh, aduh. Waduh. Wonten wus prapta pusira marikanang bumi. Béh, Ejahan, pamargan Ida Betara makatiga, ngiring lantas pacang saget suba ada dini. Iya, iya, teka pinaka cihnané. Napi pinaka cihnan Ida? Ana wanira robning nirang ngarenga kanang sari. Cihnané cang kelawan beli suba ada di mercapada. Ada punyan bingin. Punyan bingin. Bangsing. Bangsingné nyerepet lantas ngantek di tanah. Opan sangkaning kanang Barong Suari tan sida anyomia wimurkanira Betara. Yah Déwa Ratu beli. Wit Ida sané maplemah Barong Suari sing ngidang nén lakar nyomia. Mangkana juga topéng bang kelawaning telék. Kéto masih topéng bang, telék. Mangké nak papagakena. Sira Hyang Durga Déwi lamakane sigera sida somia pamulih marikanang Siwaloka. Disubane lantas anggan Betara makakalian mamurtian. Sing sida masih, né jani jak matah pabag Ida Betari Durga. Mangkana, mangkana yun nira Hyang Iswara. Tilikaken ikana ngadnyana kinganika makara. Iring sikiang kayune tunggal angadnyana. Iring pagpag Ida Betari Durga. Hyang Iswara angan Jayatika. Angan Palungguh Betari Iswara jaga ngantosang. Ya, ya. Terus. Lub, lub. Tadah rikalaning kaya satua arnian matuh pati. Ya. Ratu, nénten ja malihin titiang Palungguh Iratu Paduka Betara makalihan. Sampun medal pawecanan Ida Betara Iswara kadi asapunika. Mangkin Iratu wantah kapanikayang. Kapanikayang. Nyomia minakadi Ida Betari Durga. Pamurtian Ida Betari. Durus. Durus. Mangkin margiang, margiang seperti itu. Durus. Ajak Ida Betari. Anak pada segera, segera. Beli. Lang, pada égarang kenehé. Yo! Hyang, Hyang Brahma. Mapan sangkaning wit pangaristan pun sira. Hyang, Hyang Durga kelawan sira. Aduh, né bo macihna, macihna beli. Mirip suba. Pamurtian Ida Betari. Ida Betari. Kéngkén pangandikan Ida Betari Swara. Jaga rejek, bareng I Déwa ngrejek jani kadi pamurtian Ida Betari Durga. Oh, bener. Nggih. Mangké sira Hyang Hyang Wisnu kelawan sira Hyang Hyang Brahma. Bener. Lamakaning sida angrwat yata kating kanang sira Durga Déwa. Rumasat mayadnya beli, pangidang ja ngruat. Nyomia minakadi kawéntenan Ida. Sarwa. Bin sing kapin watek buta budina makejang. Lamakaning sida mawali yata mariwanten kanang Siwaloka. Wadak numadik sida raris Ida Betari mawali. Ané patut malinggih di suargan, pang malinggih di suarga. Mawali malinggih ka Siwaloka. Yang paran Hyang Hyang Brahma. Lah, kéto, kéto, kéto adi kéngkén kayun I Déwané. Oh, enak tepung kiko. Nggih. Juragan. Nggih. Amat aku nomor. Nggih. Sugro, sugro, sugro titiang Ratu. Woi, ini pusaka swarga, woi. Ratu becikang, becikang, ngambel, ngambel panjenengan. Becikang, becikang. Woi, winganika. Tuntut, tuntut sira. Hyang Brahma kelawan Hyang Wisnu mancut jiwa. Nah, dumun, titiang jaga natasan dumun kawéntenan Ida Betari. Wah, terus. Selahin, selahin beli. Wah. Anti itu ludut. Menawa makuéh para réncang liyané ing kéné. Menawi akéh para réncang-réncang watek jin demit sané patut ngiring linggih ipun Palungguh Ratu. Iya, Nyata tansah angadang ri lampah sira Hyang Wisnu kalawaning sira Hyang Hyang Indra. Sané gumanti pinaka pangadang-adang lampah singgih Betara makalihan. Raga, kadang apa? Mangkin dumun pacentosan. Nah, engkén, Bli. Aduh, ida dong ngregep. Ngrangsuk pusan. Yén suba Ida maparagayan Betari, apa duwé mamurti dadi Durga. Aduh, cacah. Lén sitané, Bli. Lén. Masa bejering bulun kalong cai. Oh, gitu. Lan pada aptiang, Beli. Lah, lah, pada dumadak, dumadik prasida nyomia sahananing ané ngranang ala dini di guminé apa buin ri sedek mayadnya cara jani. Pangaptin cang kelawan Beli pangrahayu yadnyané majalan dini. Saja, Dut, saja, Dut. Dadi menawa madawa yata payogané. Menawi kantun ngregepang, mangdén jangkep-jangkep kawisésan Ida. Nang selehin, Beli. Selehin. Onet. Hyang Hyang ing Brahma ing anika. Lah pada enak anu ngalian gatin kandang adnyana. Ratu Betara Brahma iring tunggalang, sareng-sareng tunggalang adnyana né. Riantuk akadi linggih Ida Betari. Déwa Ratu, Beli. Duh, kéngkén. Sing tepukin apa, Beli? Ida anak wikan to ki nepuk ya, Dut. Yén sing Ida Betara mula. Iring, délingané ngambek tunggalang adnyana mangda panggih kawéntenan Ida Betari. Yatna-yatna Ratu Paduka Betara makalihan. Riantukan dahat ngresresin Ratu rupan Ida Betari. Menawa anu parawataka ngrencang sira Hyang Hyang ing Durga. Lah enak pada mijil pagita prasama. Mirib ada mirib. Para rencang-rencang ané bani lakar ngadang pamargan Ida. Nah, jani ba pagpag, pagpag kawisésan Ida kalawaning Betara Wisnu. Sangkaning kita, wong ngawe kali sengara yata mari wonten kanang buana. Yén ten wit sangkaning ngrubéda iriki ring jagaté, titiang nénten purun. Majantosan ring anggan Palungguh Betara makakalihan. Suba, Beli. Onyang getap rerencang Ida Hyang Betari. Déwa Ratu. Déwa Ratu. Ngeliak kunul kita. Ini rencang-rencang Ida Betari, Tut, lekakang iba. Ah. Wah, bener yukti aéng ya rupané. Nyoh cang negak, Beli. Adi kéto. Malaib cang sing idang tungkul negak. Hyang Brahma tan amunur katapa. Merangkih kita merangkih. Rencang né, Beli. Rencang Ida Betari. Sing sudur dadi kéné, Beli. Nyé? Sudur. Ah. Ija ya tes sing mangenah uling tuni, Beli. Oh. Wah, sip, sip. Wani kita ngadang ri lampah sira Hyang Wisnu kelawan Hyang Brahma. Ratu sampunang rencang. Niki Ida Betari sampun urus. Sang apa kita? Wah, enak ora? Mawarah apa kita mawarah? Brahma. Manawa. Dut. Ida Betari medal, Dut. Ida Betari matangi uling yogan Idané. Nénten mawali. Bingung nénten mawali. Yai! Para réncang Hyang Durga begitu. Lah, para réncang Betari Durga. Yukti bapa begitu. Nah, ajak gedénang raos naké buka Déwa. Menawa nangtang baya begitu, Mang. Niri bang Déwa nangtang baya. Pang sing pocol, pang ten pocol anggan Palungguh Betara. Yén bala réncangé ampun, niki Ida Betari sampun matangi saking yogan. Congkak cumangkak kita. Wih, I Déwa mapelemakan kedis gedé. Bas pangkah anaké buka Déwa. Yan soning mangkana begitu. Lah, kena pada yatna, yatna ngemit jiwa pramana. Durus, Ratu. Jiwa pramana, durus. Apiné pasliwer beli Déwa Ratu. Oh. Kéto paragayan Sang Mawisésa rikalaning mayuda. Saja. Sepanan olih apiné pablesak. Durus. Betari. Sugra titiang ngojah. Éh, Déwa, Déwa, Déwa. Hyang Wisnu kelawaning Hyang Brahma anaké Déwa. Yén kéné laksanan Déwané bes pangkah I Déwa ngapang-apang teka mai. Kéwala yatna, yatna bukit. Nah. Oh, kéwala I Déwa ento tuna sayaga. Mapan ibu jani nu nedeng mamurti. Ri tambengan jani ngawisésa pamurtian ibuné dini di mercapada. Menawa luir giri kawisésanta, asida kita amapa kedurga déwian sira ing ulun. Apa buin pamurtian I Déwané mara amoné? Tondén karuan I Déwa lakar ngidang mapag kawisésan ibuné. Oh, kena apa kena sira yang nu. Singgih! Singgih Hyang, Hyang Durga. Durus, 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 pagutin, pagutin Ratu. Mangda majanten. Mandeg inganika mandeg dumun. Apa yata nirmitanian Hyang Hyang Wisnu lawan Hyang Hyang Brahma dateng mariwenten. Sugra titiang ngojah kadi wecanan Ida Betara Brahma kasareng Ida Betara. Napi mawinan titiang tedun raris mriki ka mercapada? Mapan sangkaning payoganta, pangristanta. Witning pangastawan, pangristan anggan Betari. Sira inganika angawé gering yata mariwenten kanang. Tendak Betari sané ngawéntenang gering iriki ring jagat. Yata nirmitanian ulun. Dateng bebiraya angarwat begitu. Nika mawinan titiang Betara Brahma kasareng Betara Wisnu tedun. Boya ja wénten tios jagi ngruat anggan Palungguh Betari. Lamakaning sida, lamakaning sida kita mawali yata mariwenten kanang siwaloka. Dumadak, dumadak raris sida anggan Betari Sudamala. Sida raris mawali anggan Betari mrika ka Siwaloka. Yan wus dening mangkana, sida angawé kreta, sida angawé dibya yata gatin kana. Yén dados bilih-bilih pinunas titiang. Iring. Puputang asapunika makarya biuta ring jagaté. Dumugi sida raris landuh jagat makatekeng swarga. Patut. Kadiang parang adnyanan pinganika kayemang. Yén kadi asapunika punapi pakayunan anggan Betari? Hyang Brahma lawan Hyang. Sugra titiang ngojah kadi wecanan Ida Hyang Betari. Déwa Brahma kita masih Wisnu. Balik kita mrika swarga loka. Bapak. Tiang jeg mawali kondén. Oh, ngorin nak. Wah. Kondén pragat yadnya suba mawali. Kéngkénang lakar ngidang ngaé jagat landuk, swarga landuk. Sing pragat yadnya, é. Yén sing pragat. Rawuh ké mai kan nak mula mayadnya. Nah. Boleh kita. Wah. Yan tonang mangkana lah enak pada sigla kita. Ing ulun lawan Hyang Brahma natan mawali wali anten kanang suara. Contoh kanggo. Ya, puputang Ratu jeg rejek. Yan tonang marwat kita natan mawali kanang swarga loka. Brahma, ya enak pada sigla sigla. Hurrah. Pak, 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 kawis. Sigla. Ratu. Siat! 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 Wawané, Ratu, wawané. Malih-malih, Ratu, Ratu Betara Brahma. Rejek, rejek, rejek. Aduh, kéngkénang. Adiang jani. Paran ingandika kaya mangké. Kéngkénang jani né Tut Ida sing nyidang. Kéweh, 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 beli. Sing nyidang kadi rasa bakal nyomya kadiangan ipun Ida. Malih wawané Ratu. Oh. Ya, parikosa ipun Palungguh Ratu. Kawingkina kita. Oh, enak pada sigra. Lawané Ratu. Parikosa, Ratu. Parikosa. Mangkin wali. Sang Buta Petang. Maring purwa tagayang ada. Yang suara kita déwata. Lima renia. Kata kayungan sejata baja. Musuh mana itu marga apa musuhan? Selamat ada di situ, kami rudra tanah buat nongkrong balik. Daksina kita gaya kanda. Hyang Brahma kita déwata. Pada prayungan senjata kanda. Siure. Musuh kita marikanang ati. Aja sira kita amiruda kanang wanu agung wadane. Sang Buta Jengah. Maring pasti bekal ya kanda. Hyang Mahadéwa Wisnu. Pada prayungan senjata naga pasal. Kidung kita. Musuh kita marikanang buduhan. Aja sira kita amiruda kanang buana agung buana. Sang Buta Ireng Déwa. Maring utara kita kaya kanda. Hyang Wisnu Déwatane. Ada prayungan senjata cakra. Bapak kita urip. Musuh kita marikanang ngali. Aja sira kami namun banget. Sang Buta Manca Warna. Maring madya kita kaya kanda. Hyang Siwa Déwata. Musuh kita marikanang buduhan. Terus kita ngene. Ada prayungan senjata Padma. Makanya sudah yang mirip canang buat noleh. Sampun aku, aku lanjut ke sini. Mangke bepraya, kali ini kita ujang-ujang malah suci rasanya. Bajro. Jenenga, tututi lopak sira, Iswara kaya mangkin. Yata, weluir agni ajrwala, apar-apar ri kahanan ira Hyang Luwih. Pamurtianipun Ida Déwa Ratu beli. Api nang Satwaluya, api amun gunungé Déwa Ratu. Gelut. Hyang Durga kinganika. Oh, Déwa, Déwa, Déwa. Pelawatan Durga anaké buka Déwa. Ayo kinganika. Salah pinaka ri pamagin Ida Hyang Iswara. Da nyén pelih narka sapangrauh tiangé mai. Apan yaya teka Sang Hyang Siwa wus pamulih marikanang Siwa Loka. Riantuk Ida Betara Siwa suba wali. Wali ka Siwa Loka. Wangiteraken ikanang Maha Meru Parwata. Nah, suba lantas prasida ngiluin. Malinggih, ngiluin gunung Meruné. Nah. Anut ri bisamanira Batari Guru Yaya Tika. Dada tiga bisamanira Batara Guru. Yaya Tika yoga marikanang purwa. Nah, yén mayoga, mayoga bedangin. Dangin. Yata katemu Yaya Tika Hyang Siwa lawan taruwanira Yaya Tika. Yén pét I Déwa manggihin kadi linggih Ida Betara Siwa di punyan kayu bingin. Kayu binginé. Yan mari daksina Yaya Tika mayoga. Yan ring daksina bedelod anggan I Ratu mayoga. Yaya katemu déning kanang manjangan Yaya Tika. Pastika anggan I Déwa katemu lagi ni manjangan. Manjangan mabatis abesik. Yan marikanang pascima. Padauh lantas I Déwa mayoga. Yata katemu déning rambut maikel Yaya Tika. Nah, ada lantas rambut magulung-gulungan. Gulung-gulungan. Yan yoga marikanang utara. Yan bedaja raris mayoga. Katemu déning kanang watu Yaya Tika. Temu. Bukan lantas batu. Batu. Ya ni marmitanian. Marikanang mercapada yan awangun naken ikanang pura. Nah, to té mawenang. Ketatuané ané panggih di sastra ada lantas ngwangun. Parhyangan, aé wewangunan di mercapada. Nah. Ya to wenang anak tegaken ikanang sanggaran. Wenang ngadeg ikanang manjangan salewang. Ang Yaya Tika, ngadegaken ikanang rambut sedana Yaya. Ané kapatutang apa tangiang? Sanggaran. Manjangan seluang. Manjangan seluang. Sri rambut sedana. Sri rambut sedana. Palinggihné. Pang jangkep to. Saja. Pinaka dasaring wewangunan watu pinaka dasar. Oh, ketatuané. Pang madasar palinggih kéto ban batu. Apa mawinan harus batu dasar palinggih? Apa ning ngranaang? Apan batu ngaraning batin, batin ngaraning keneh, kenehé ditu tanem. Ri samipanira unang. Yaya Tika hana taruwanira Yaya Tika. Nah, yén suba lantas manggihin apa adané punyan bingin gedé. Mangkana kedatuan ikanang Siwa Buana Yaya Tika. To té mawinan di pura ada punyan bingin. To sandang petik. Sing iraga nyembah né madan punyan kayu bingin, mapan to ketatuaning Ida Batara Siwa. Né patut kapetik upakara rikalaning ada. Mangkana juga yan kana mahanata marikanang praja. Yan ada lantas pemimpin, sang pemimpin di guminé. Ri samipaning purinira unang Yaya Tika hana taru waringin Yaya Tika. Nah, di wewidangan umahé kawenangang to memula. Nah, harus ada punyan bingin. Iya deh. Anda di pamintan Nirang Iswara. Yén kangkat somya hinganika. Yén kangkat pinunas titiangé sané mangkin somya anggan Betari. Aywa amilara ikang manusa. Sampunang, sampunang. Ngawe lara niki ring jagaté. Ngrubéda panjaké sami. Angkat yang punapa? Yan mangkana pamintan Kang Iswara kaya mangké. Asapunapi kayun Ibu? Yén asapunika pikayun titiang. Cium. Yang suara. Sugra titiang ngojah kadi wecanan Ida Betari. Nah, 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 déwa, déwa, Iswara, nah, kemuki déwa. Ayo, kita ngueh wajah. Doi, déwa liunang raos. Wali kita mangké marikanang swarga loka. Pang patuh cara Betara Arin-arine Dewa, Ida Betara Brahma, Ida Betara Wisnu, suba mawali ka Siwa Loka. Jani Dewa mawali ka Siwa Loka. Mapaning ulun tan sida mawali marikanang swarga. Mapan, mapan ibu sing sida mawali ka Siwa Loka. Wah, Caraka. Ya. Yen tuning mangkana, yata wenanga yayateka iswara. Inggih. Oh, mapageri karamanirang ibu. Patut kéwanten pocol anggan Betara tedun. Yen asapunika pikayunan I Ratu, wenang titiang ngrejek anggan Ida. Inggih. Nanging ayuwa salah pinaka Paduka Betara. Kéwanten salah tampi anggan Betara. Apan iswara makayun sida kerta ikanang buana. Ya, to kayun titiange dumadak mati keraris. Rahayu jagat. Apan ri salamining ibu kana marikanang bumi raja. Angwijilaken sekanan ikanang sarwa buta pisaca, ditya angawe makebara kekanan ikanang bumi. Riantuk sakewentenan ibu meneng iriki ring mercapada, ngawinang raris panes bara jagate. Buta budi makejang. Makejang watek pabutane mamurti. Ragap. Luwih. Durus, durus, durus. Iya, dah. Ratu. Pagutin, pagutin kawisesanipun Palungguh Ratu. Wah, bangun kinamel kada wisaya. Iya, deh. Durus, Ratu, durus, Ratu. Warna. Iya. Oh, wah, Ratu, blimbing. Hop, hop, pagutin Ratu, Ratu. Paduka Betara. Durus. Tuak, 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 tuak. Mana Ratu? Oh. Iya, Dewa. Senjatan Ida ane sanggen Wajra. Senjatan Ida Betara Iswara. Sane mangkin punapi? Tan sida anggan Ratu. Tan mawedi juga Iswara. Tan, kéwala manira sing takut masih. Kayun anggan Palungguh Betara. Wijilakena kawisaya kinganika Betara. Nah, mangkin medalang malih kawisesane. Menawa luir giri kawisaya kinganika. Nah, da ja mara mone, amun gununge jejelek I Dewane. Tiang sing jelakar. Agni ajwala ngebekaken ikanang bumi. Tan mawedi yayatika Iswara. Enak! Wetuakena wisaya kinganika. Durus, durus, Ratu. Nang suara. Anak, apa mah ngapa gitu? Wah, kewala ibu nak kita wali kana swarga niku. Kewala, anta kena yatna, yatna pun itu. Sira. Ah, yen keto kayun I Dewane, antosang. Ibu sing ja lakar masirik, ibu sing lakar satinut, ibu sing ja lakar budal ka swarga yen sing ibu maan panyupatan. Waraniap. Para sisyaku, lumiat. Yang Dewi Durga. Matemahan Durga. Kala sirupa angebek ikanang tribuana kaya mangke. Enak. Pada murtiakena muah mapan Hyang Durga. Tasa rupa ikanang penadian iri. Ratu menawi dados napi malih Ratu, Dewa Ratu. Yen asapunika kawiyatnyananipun Ratu. Antian anadi Durga Maha Kala Putri. Sudah. Ida Batari suba mamurtiang ané madan Durga Maha Kala. Suba kawikané. Netranira luir surya. Pangaksian Ida luir surya kemar. Uring tuntunging rambut antian wijelakané kanang geni. Di muncuk rambut Idané, Mbak, mijil geni. Irung rara wijelakané kanang agni. Oh, di irung Idané, irung. Oh. Mijilang geni. Maring cangkemira wijelakané kanang agni. Nah, jag sarwa geni mijil uling anggan. Iya, sahanane ngeluang. Ya. Caraka kayu nunaning parian. Inggih. Tiang nénten purun. Lomakane tan kageseng puasira. Ratu, inggih. Puniki titiang purun matur. Riantukan Ida Batari nglarang sané kabaos panca geni. Maka wenangan Palungguh Ratu nglarang sané kabaos panca tirta. Ya. Ring sida rudis tunggal panca geni kelawan panca tirta. Mugi swaha sumia sira Hyang Durga. Yup. Iswara Astara Nala Dwareniyam. Iswara Dewata Dia. Iswara Panca Geni Muka Rupaniyam. Sarwa roga winasayantu, sarwa papa winasayantu, sarwa duka winasayantu. Mijilakana kawisaya inganika. Punggung Brahma Astara Nala Dwareniyam. Brahma Pangwarnaniyam. Brahma Daksina Desaniyam. Brahma Panca Geni Muka Rupaniyam. Ketut, Anabastu, Segrotung, Segrot. Lub, lub, caraga. Titiang. Titiang, titiang, Ratu. Oh, ke Dewa Astara Nala Dwareniyam. Maka Dewa Pita Warnaniyam. Maka Dewa Panca Geni Muka Rupaniyam. Oh, uli kauh, Ketut. Dewa Ratu. Ida Batara Mahadewa. Mijilang sarwa warni kuning. Wisnu Astara Nala Dwareniyam. Wisnu Karesna Warnaniyam. Wisnu Panca Geni Muka Rupaniyam. Uli kaja Ida Batara Wisnu. Sarwa Durga winasayantu, sarwa buta winasayantu. Mugi tan kakenaning papa Hyang Iswara. Inggih, dumadak-dumadik nénten katibénin antuk cakra wibawan Palungguh Ratu. Saja, Tut, saja. Kéto pangastitin Ida Batara Iswara. Cang pada ngajak beli. Wakulut. Paduka Batara Wijil puaki nganika. Oh, Ratu, Ratu, Paduka Batara, Paduka Batari durus, mijil. Medal angkan Paduka Batara. Wayununaning yatna caraka. Inggih, inggih, Ratu. Ongong Wisnu Murti praya jana mana muna pekem. Sarwa suci nirmalem. Jaya satru winasanam. Bayu sabda idep maha muktiyam. Om ang ong angung mang. Brahma Wisnu Dharma Sunyam guna teka praya jana namang. Ya. Titiang. Titiang. Lukat buta kala dengan. Sumurut ri sira buta kalika. Lukat buta kalika sumurup ri sira Betari Durga. Ida pangradanan Ida. Lukat Betari Durga sumurup ri sira Betari Guru. Lukat Betari Guru sumurup ri sira Sang Tan Panarang. Lubriop. Didia. Waduh. Mugi tan kedaning Bapa Iswara. Iya. Kéto beli kawisayan Ida beli. Déwa Ratu beli. Kondian luir matur kama Hyang Durga. Matur pisan wiakti Aratu Betara. Nawegang Aratu sareng sami malinggih, malinggih. Sampunang ngadeg Aratu. Wakulut. Mangké nak jantosakena panadian Ida Hyang Iswara. Ratu, Ratu Betari, Palungguh Betari. Sané mangkin jantosang titiang pan panestian titiang Betara Iswara. Panadiaken ikanang Barong Suari ya, ya. Ngiring, ngiring, Ratu, ngiring. Tan pariwangde Ida lakar nyuti rupa. Dados Barong Suari. Dumugi sida. Pamurtian Barong. Dumadak, dumadak kasidan, kasidan yadnyané Ratu. Luluk. Om Indrajaya. Ongang sarwa kiri kini jenama. Om Bang Brahma Rupa jenama. Om Bang Brahma Rupa jenama. Om Bang Brahma Rupa jenama. Mijil sira ya. Yah, Déwa Ratu Beli. Tolih, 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 Beli. Pamurtian Ida Betara Iswara, Déwa Ratu. Janaka. Iya. Terus. Ngiring. Ngiring, ngiring, ngiring. Durus, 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 Ratu. Ratu, margiang yadnyan Palungguh Ratu. Titiang ngrastitiang dumadak, dumadak perlu Ida ngamolih. Lah, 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 beli srepetang, beli srepetang, beli. Ngiring, ngiring, Ida Betara. Lumelang sira Hyang Durga Makala. Arikanang Tribhuwana. Asing lumiat natan rubuh netran lira. Lumilah agesang ikanang Tribhuwana. Lumelang agni marikanang Siwa Dwaran. Tumuku ring langit ia mirmitanya. Rap sirap sira Hyang Durga marikanang Tribhuwana. Pujian sira Hyang Iswara. Riwus matemakan ikanang Barong Suari. Ya, tetemah maka warnin. Singgih. Makulun Hyang Ibu Nini Betari Puyuh ingan iki. Ya, tetonakena yayatik Hyang Iswara. Ya, tekaruna rupa. Karuna rupa maka kang warni. Nggih. Yayatik Iswara natan muni. Déwa sira Hyang Ibu Batari. Amurti kali kala baca geni. Sira nanaka isawari. Sugeng amurti kali kala panca tirta. Sita nunggil agni kemaka keng tirta. Ilot umat kanang dasa bayu. Bayu para ikang jagat raya. Oh, apan tirta kita. Oh, nyut alani kanang geni. Ya, ya, riwus. Angaton sira Iswara. Ayo, abokang udita kaya mangke. Siap sedia. Wah, inggih Ratu, Ratu Paduka Betara Iswara, durus, durus. Moga-moga sida raris. Margiang. Sira nanaka Yadnyane Ratu mangden puput diriki. Oh, nyuda mala. Sida. Niskala, sida. Sida. Sidi. Sadu kang jagat raya. Mangkadia. Mujug-mujug marikanang ulun désa. Wit wuku Dunggulan. Gumentos Buda Kliwon Pahang.